αυτοαρχία να σπίρει πολιτικό να κατέβει. Να πάρει το ψηφίσουμε όλοι. Να μην είναι κανένα από του 300 που είναι στη Βουλή. Κανένα όμω. Γιατί όλοι είναι συνυπεύθυνοι για αυτό που γίνεται. Που αυτοκτόνησε σήμερα στην πλατεία Συντάγματος. Η κατοχική κυβέρνηση των Λάκογλου εκμυδένισε κυριολεκτικά τη δυνατότητα επιβίωσής μου που στηριζόταν σε μια αξιοπρεπή σύνταξη που επί 35 χρόνια εγώ μόνον, χωρίς ενίσχυση κράτους, πλήρωνα για αυτή. Επειδή έχω μια ηλικία που δεν μου δίνει την ατομική δυνατότητα δυναμικής αντίδρασης, χωρίς βέβαια να αποκλείω αν ένας Έλληνας έπαιρνε το Καλάσνικοφ. Ο δεύτερος θα ήμουν εγώ. Δεν βρίσκω άλλη λύση από ένα αξιοπρεπές τέλος πριν αρχίσω να ψάχνω στα σκουπίδια και διαγραφή μου. Πιστεύω πως οι νέοι χωρίς μέλλον κάποια μέρα θα πάρουν τα όπλα και στην πλατεία Συντάγματος θα κρεμάσουν ανάποδα. Έρχονται τώρα να μου πούνε ότι θα με σώσουν και συνεχίζουν να μου δίνουν δανεικά.
Αυτά δεν μου λένε. Αυτό με βάζουν όσο πιο πολύ στην ύφεση, τόσο πιο πολύ με βάζουν στην πείνα, γιατί αρχίζουν και κόβουν στην Ελλάδα. Οι μόνοι που φαίνονται πλούσιοι στην εφορία, είναι οι δημόσιοι υπάλληλοι, είναι οι ιδιωτικοί υπάλληλοι και οι συνταξιούχοι. Κανένας άλλος δεν υπάρχει στην εφορία. Αρχίζουν και κόβουν από τους συνταξιούχους που ο άλλος παίρνει 400 ευρώ, που τα κάνουν 200, να ζήσει τι. Έρχονται τώρα να μου πούνε ότι θέλουν να με σώσουν με τα δανεικά τους. Δεν με σώνουν έτσι. Άμα δεν αποφασίσουν, αν δεν καθίσουν κάτω να αποφασίσουν να δώσουν ανάπτυξη, να δώσουν νέες εργασίες στον κόσμο, να μπορέσει να εργαστεί ο κόσμος, για να μπορέσει να υπάρξει μια ανάπτυξη, δεν υπάρχει σωτηρία καμία. Το να με δανείζουν συνέχεια θα με δανείζουν και συνέχεια θα έχουν να μου παίρνουν. Από πού, σε λίγο από πού θα πάρουν. Όταν τελειώσουν, όταν φτάσουν τις συντάξεις, φτάσουν στο μηδέν, από πού θα πληρωθούν. Από τους βιομήχανους δεν παίρνουν. Από τους εφοπλιστές δεν παίρνουν. Από αυτούς δεν παίρνουν χώρο πουθενά. Έρχονται να πάρουν από μένα, ποιον, από τον άνεργο. Άρχισαν εμένα να μου δίνουν κάποια χρήματα. Είναι πάρα πολύ λίγα. Είναι 500 ευρώ το μήνα, δεν είναι τίποτα. Ίσα για να τρώμε. Τη ΔΕΗ δεν μπορούσα να την πληρώσω δηλαδή. Τηλέφωνο δεν έχουμε, έχουμε πολύ λίγο. Δεν είχαμε άλλα έξοδα. Τι να σας πω, δεν βγαίνουμε πουθενά. Δεν πάμε να φάμε έξω ή για καφέ ή ταξίδι. Έχω να φύγω από την Αθήνα ένα χρόνο. Και το χειρότερο που έγινε τώρα είναι ότι το παιδί μας από 18 χρονών μένει μόνο του και στα 24 αναγκάζεται να γυρίσει πίσω, να γυρίσει σπίτι. Αυτό είναι μεγάλη ήττα. Είναι μουσικός, έχουν ένα γκρουπ, κάνουν συναυλίες, αλλά δεν μπορούν να βγουν αυτά τα έξοδα. Οπότε για να μην έχει το ενίκιο, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Και αυτό που κάνουμε είναι αυτό. Μοιραζόμαστε με φίλους και γνωστούς. Σήμερα έχω εγώ κάτι, ξέρω εγώ, αύριο έχεις εσύ, ή επικοινωνούμε, ή μόνο με νερό και λίγο καφέ και περνάμε καλά και κάνουμε πράγματα δημιουργικά και κινηματικά. Αυτό δηλαδή, ξέρω, σε χορταίνει κάπως, έτσι δεν είναι σημαντικό. Αυτό, έτσι, για να το καταλάβουμε. Je crois que la chose la plus marquante concernant les circonstances en Grèce, c'est surtout la faim. La faim, la famine qui guette, notamment pour l'hiver qui vient, 2012-2013, et cette famine qui s'étend jusque dans les écoles, puisqu'il y a des cas d'évanouissement d'enfants à cause de la faim dans le même temps, et des banquiers qui s'engraissent, qui s'enrichissent énormément, y compris dans nos propres banques. Et il y a aussi un autre phénomène qui accompagne justement cette famine qui menace, c'est les déplacements de population. Comme des oiseaux migrateurs qui annoncent quelque chose, il y a des gens qui s'exilent à l'étranger, vers la diaspora, des regroupements familiaux avec des oncles, des tantes, etc., au bénéfice de personnes implantées en Amérique du Nord, en Australie, en Allemagne. Et puis, dans le même temps, il y a aussi un exode urbain, non plus l'exode rural qu'on a connu il y a quelques dizaines d'années, mais un exil, un exode à l'extérieur des grandes villes, surtout d'Athènes, pour échapper à cette famine, à cette difficulté de vivre, et aussi à l'impossibilité de louer, de vendre les biens immobiliers, qu'ils soient magasins ou qu'ils soient propriétés d'habitation. Et donc on crée là aussi des regroupements familiaux avec souvent les grands-parents, ou encore des communautés de vie autogérées, avec des assemblées générales, avec des projets agricoles particulièrement intéressants au plus près de la terre, et par exemple aussi des mutations, des conversions, par exemple au végétarisme, pour arriver à survivre avec une surface qui est quelquefois un peu petite. Αυτή τη στιγμή, ταμείο ανεργίας από το κράτος, το οποίο είναι για ένα χρόνο, ήταν στα 450 ευρώ περίπου και τώρα θα γίνει 390 ή 350, μπορεί και λιγότερο. Αυτό είναι μια κατάσταση η οποία δεν ήμουν προετοιμασμένος να την αντιμετωπίσω. Πίστευα ότι τώρα ξεκινάω να χτίζω, με αποτέλεσμα να μην έχω προνοήσει για κάτι τέτοιο, να μην έχω τη δύναμη να ανταπεξέλθω, να μην μπορώ να κρατήσω το σπίτι το οποίο διατηρούσα με ενίκιο και όλη αυτή η κατάσταση να έχει και άλλες συνέπειες και ως προς την, αν θέλετε, προσωπική μου ζωή. Αυτή τη στιγμή επέστρεψα και ζω στο σπίτι της μητέρας μου και νιώθω ότι ξαφνικά από 34 χρονών έχω γίνει 22, που τώρα καλούμε να κάνω ένα ξεκίνημα πάλι από την αρχή, χωρίς βέβαια να υπάρχουν καλοί ιονοί για την περαιτέρω πορεία. Δεν νομίζω ότι
Έχω κάνει υπερβολές. Δεν νομίζω ότι δεν διαχειρίστηκα τα λεφτά που έπαιρνα από τη δουλειά μου σωστά. Δεν νομίζω ότι μου άξιζε να βρεθώ σε αυτή την κατάσταση. Θεωρώ ότι απλά είμαι και εγώ ένα από τα εκατομμύρια θύματα αυτής της κρίσης. Je crois que pour bien comprendre les Grecs, il faut se mettre à leur place quant à leur histoire politique, une histoire d'hétéronomie politique, c'est-à-dire de dépendance à l'égard de puissances étrangères qui ont manifesté une véritable ingérence à plusieurs reprises durant 150 ans, on va dire, à commencer par l'époque du roi Othon, un empereur héritier du trône de Bavière qui, tout jeune, a été imposé à la Grèce après son indépendance en 1830, pour plusieurs décennies. Et d'ailleurs, actuellement, on parle à nouveau de xénocratie en Grèce, bien qu'on n'entende jamais ce mot dans les médias occidentaux. Xénos, l'étranger, kratos, le pouvoir venu de l'étranger. Véritablement l'ingérence. Et aujourd'hui, cette période d'hétéronomie politique, elle se caractérise par la venue régulière à Athènes de ce qu'on appelle la Troïka. Et la Troïka, c'est quoi ? Ben, c'est des banquiers, à commencer par les représentants de la Banque Centrale Européenne. C'est des représentants des autres États européens membres de l'Union, et en particulier de la zone euro, et c'est les représentants du FMI qui sont censés aider et qui en fait surveillent surtout et en particulier exigent beaucoup de choses, y compris des choses tout à fait insupportables pour les personnes qui vivent dans un état de pauvreté de plus en plus important. Nous avons eu un certain nombre de coups d'État successifs. Des coups d'État à l'intérieur d'un régime qui, on va dire officiellement, reste le même. Donc en fait, c'est une coquille vide. Mais il reste le même. C'est-à-dire, on dit que c'est la République hellénique, on dit qu'il y a un Parlement, il y a des lois qui sont votées, etc., etc. Même si on passe outre de telle ou telle règle de la Constitution, ben, on garde quand même un peu le... On fait semblant. Les traités qui ont été signés par affaire entre la Grèce et la Troïka changent non seulement la nature du régime, mais aussi la nature de relation entre la Grèce et le reste du monde. Qu'est-ce que c'est le mémorandum ? C'est une... un ensemble de mesures qui accompagnent le traité sur donc, l'emprunt entre la Grèce et la Troïka. Donc il y a toute une série de faits qui montrent qu'on est, pour le dire gentiment, très limite vis-à-vis de la Constitution, pour ne pas dire qu'elle a été violée. Je pense qu'on n'est pas dans une démocratie. Peut-être bien, on n'est pas dans des démocraties plus ou moins partout dans le monde occidental. Il me semble que si toutes ces injustices perdurent, c'est parce que nous n'arrivons pas à y résister. Nous n'arrivons pas à y résister parce que nous sommes politiquement impuissants. Je pense que c'est notre impuissance politique est programmée dans un texte majeur, un texte juridique, un texte de droit, de règles de droit que les hommes se sont imposées et acceptent d'obéir, acceptent de respecter. Et ce texte, tout le monde s'en fout. Ce texte, c'est la Constitution. Une Constitution sert à... Nous sommes le peuple, on va dire, à la base. Et nous avons besoin, au-dessus de nous, de pouvoirs qui vont écrire des règles que nous allons avoir à respecter, mais et on le veut comme ça, parce que ça nous protège contre la loi du plus fort, ça nous protège contre l'arbitraire, ça nous protège contre l'injustice. On a compris depuis longtemps, depuis 2500 ans, que ces pouvoirs sont très utiles, mais très dangereux. Très dangereux parce qu'ils peuvent abuser,
ils peuvent se mettre à servir une caste parmi la population plutôt que de servir l'intérêt général. Ils peuvent exagérer, ils peuvent devenir arbitraires, ils peuvent... Et non seulement ils peuvent, mais ils vont probablement devenir fous. Le pouvoir rend fou. Le pouvoir corrompt, on le sait depuis longtemps, et c'est pour nous protéger, nous, de ces pouvoirs, s'ils deviennent néfastes au bien commun, qu'on a mis au-dessus d'eux un texte qu'ils doivent craindre et qui s'appelle la Constitution. Cette Constitution que les parlementaires devraient craindre, que les juges devraient craindre, que les ministres devraient craindre, cette Constitution, s'ils doivent la craindre, il ne faut pas que ce soit eux qui l'écrivent. Si nous laissons écrire la Constitution par ceux-là même dont elle doit nous protéger, il ne faut pas qu'on s'étonne qu'elle nous protège mal. Je ne dis pas que les parlementaires en train d'écrire une Constitution sont corrompus en toute matière. Ce n'est pas ça du tout que je dis. Je dis que le parlementaire, au moment d'écrire une Constitution, il est jugé parti. Il écrit des règles qu'il devrait craindre. Et il va pas écrire des il écrira pas les règles dont nous avons besoin et qu'il n'a pas envie de craindre. Il les écrira pas. Il n'écrira pas le référendum d'initiative populaire. Il n'écrira pas le respect du vote blanc. Il n'écrira pas la séparation des pouvoirs. Il n'écrira pas sa révocabilité à tout moment. Le parlementaire n'écrira pas non plus les mandats courts et non renouvelables qui vont le chasser de la politique mécaniquement au bout de quelques années, etc., etc., etc. Il n'écrira pas l'initiative populaire qui permet de le court-circuiter, mais non pas parce qu'il est corrompu en général, mais parce que en cette occurrence-là, il est en conflit d'intérêts. Ce mot est essentiel. Si on comprend que on n'est pas de victime, qu'on pourrait être militant est peut-être dangereux pour la classe dirigeante. La psychologie change aussi. Ce n'est pas facile, oui. C'est pourquoi on doit sortir de la maison, être avec les autres gens. Φυσικά υπάρχουν έρευνες όπου λένε ότι υπάρχει κατά 33% αύξηση των αυτοκτονιών ή άλλων μορφών που οφείλονται στην κατάθλιψη, όπως είναι ήπιες μορφές τοξικομανίας, δηλαδή αλκοολισμός, ακόμα και υπερβολική λήψη τροφής που οδηγεί σε παχυσαρκία. Τέτοια περιστατικά δυστυχώς δεν έχουν φτάσει σε εμάς ως περιστατικά, διότι εμείς είμαστε πιο στην ουσία το υγειονομικό κομμάτι του κινήματος όταν αυτό βγαίνει στις διαδηλώσεις, δηλαδή κάνουμε πιο πολύ ακτιβισμό πρωτοβοηθειών. Λόγω ότι οι συγκεκριμένοι άνθρωποι δεν θα φτάσουν ποτέ στον δρόμο, λόγω ότι έχουν απομονωθεί κοινωνικά και πιστεύουν ότι πια η ζωή τους είναι μάταια, οδηγούνται σε καταστάσεις μοναξιάς. Αυτό είναι και το χειρότερο περιστατικό. Οι άνθρωποι δηλαδή επιλέγουν να ιτηθούν και να πεθάνουν μόνοι τους. Αυτή είναι δηλαδή η μεγαλύτερη μορφή της κατάθλιψης που δημιουργεί τώρα. Εκεί δεν έχεις δυνατότητα πρόσβασης είτε ως υγειονομική ομάδα, αλλά ούτε ως κοινωνικό κίνημα, γιατί πολύ απλά δεν μπορείς να χτυπήσεις την πόρτα καθενός που έρχεται. Πρέπει να έρθουν εκείνοι. Δουλεύω στο κέντρο. Ποτέ δεν έχω δει το κέντρο της Αθήνας σε τόσο εξαθλειωμένη κατάσταση. Τόσους πολλούς άνεργους, τόσους πολλούς εξαθλειωμένους μετανάστες, τόση εγκληματικότητα, τόσα ναρκωτικά και τόση περιραίουσα θλίψη.
Δεν είμαι καθόλου, τι άλλο να πω, δεν είμαι καθόλου γενικά αισιόδοξη. Ούτε για μένα προσωπικά, για την προοπτική μου. Δεν πιστεύω ότι δεν θα κατορθώσω να πάρω σύνταξη ή αν την πάρω θα είναι τόσο λίγη που δεν θα μπορώ μετά από τόσα χρόνια δουλειάς να ζήσω. Σημειωτέων δεν είμαι ένας κατώτερος υπάλληλος, είμαι στέλεχος σε τράπεζα. Αρκετά ψηλό. Και δεν είμαι καθόλου αισιόδοξη. Τι άλλο να πω. Super jeudi à tout le monde, en commençant par ma famille, n'ayez pas peur. On veut vous terroriser. Je leur dis, n'ayez pas peur. N'ayez pas d'impôts injustes que vous ne pouvez pas payer. Et votez contre ceux qui ont créé toute cette situation. Et sortez dans la rue. Faites de nouveaux amis. Appuyez les produits grecs. Faites tout ce que vous pouvez. Réunissez. Connaissez des gens qui sont comme vous. Ou qui ne sont pas comme vous, mais pouvez vous aider. Sortez de votre maison et de votre dépression. Et comprenez que vous n'êtes pas seul. La dépression est le piège le plus dangereux maintenant. La peur et la dépression. On voit de jour à jour de petites révoltes. De toute façon, c'est inévitable. Inévitable, une réaction très forte au projet de la Troïka contre nous. Il faut réinventer la vie, mais sans accepter ce qu'on attend pour nous, de nous. Il faut militer, il faut lutter. Chacun sa façon. Ο καπιταλισμός και ο τρόπος που λειτουργεί το σημερινό σύστημα δημιουργεί μια εξαρτημένη και ιδρυματική συμπεριφορά. Η κρίση έρχεται να αποτελειώσει το άτομο. Το άτομο εγκλωβίζεται στο ήδη μικρό του ατομικό εγώ και επαφίεται σε μια μοναχική ήττα του. Αυτές είναι οι χειρότερες και παράπλευρες απώλειες μιας κατάστασης ψυχικής και συναισθηματικής στην οποία δεν υπάρχει διέξοδος. Υπάρχει μόνο μία συνεχώς υποτίμηση και απαξίωση της ζωής και της αξίας του ανθρώπου με την μείωση της καταναλωτικής του δυνάμεις, των εργασιακών του δικαιωμάτων ή του μισθού του, των συνταγματικών και πολιτικών ή ατομικών του δικαιωμάτων στο δρόμο. Αυτό ενισχύει μία παθητικότητα και μία δυσλειτουργικότητα ιδιώτευσης, η οποία κλείνει τους ανθρώπους μέσα σε μία ακόμα μεγαλύτερη φοβική σφαίρα, οι οποίοι μετά δεν έχουν πια κανένα ερμηνευτικό εργαλείο να αντιδράσουν. Αυτό στοχεύουν οι κυβερνήσεις. Γι' αυτό και βλέπουμε ότι περνούν τα μέτρα και ενώ θα περίμενε κανείς να ξεσηκωθεί ο κόσμος, δεν υπάρχει καμία αντίδραση στην υφή των μέτρων. Δεν υπάρχει πια μια σπίθα μιας δύναμης.
Alors, cela a commencé par un petit mouvement de citoyens grecs qui essaient de s'organiser eux-mêmes pour affronter la crise. Bon, ces citoyens se sont mis en contact directement avec les producteurs de produits agricoles et avec le secours de l'administration locale et des mairies qui ont cherché les producteurs et qui sont venus ici pour vendre leurs produits et à des prix accessibles et sans intervention d'intermédiaires. Για εμάς δεν αλλάζει κάτι. Ίσα-ίσα μπορώ να πω ότι είναι λίγο μεγαλύτερη ταλαιπωρία όλο αυτό. Είναι όμως μια κίνηση αλληλεγγύης της δικής μας παραγωγικής βάσης προς τον Έλληνα καταναλωτή και μια προσπάθειά μας να αγοράσει φθηνότερο ένα προϊόν. Το προϊόν που αγοράζει σήμερα εδώ πέρα, φανταστείτε, στα 10 ευρώ τις φακές, στα 6 κιλά, είναι ακριβώς μισή τιμή από το να αγοράσει το ίδιο προϊόν στο σούπερ μάρκετ. On a été un pays où il y a eu des milliers de morts à cause de la famine. Et maintenant, il y a beaucoup de gens qui font l'association Occupation de la Deuxième Mondiale, Occupation Actuelle, manque de nourriture, production de nourriture. Et c'est la gauche, et ce sont les partisans de gauche qui avaient sauvé à cette époque-là la population en empêchant les Allemands de réquisitionner tous les stocks alimentaires. Alors il y a des gens qui disent que la gauche doit refaire quelque chose pour assurer la sécurité alimentaire de la population. Ici, des oignons. Des oignons. Des rapanaki. Des navets. Des radis. Ici, des rapanaki. Nous avons... Ici, des lachanides. Lachanides, vous voyez. Ça, c'est de la marche. Pour la salade. Δοκίμασε. Για δώσε. Είναι σπανάκι. Όλα αυτά πέρα. Για το σπόρο τους βλέπεις. Είναι λαχανίδες και βλέπεις. Εδώ επίσης έχει διάφορα άλλα. Είναι κάποια παιδάκια από σχολεία. Δεν έχουν μεγαλώσει πολύ και τα λοιπά. Αυτά είναι. Εσύ είναι σπάσε ρεζερβέα. Είναι κόλ λοκάλ. Κιβιέωση πλάντε σε πρόπρε πλάντ. Τους δείχνουμε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον αυτοδιαχειριζόμενο αγρό του Ελληνικού. Είναι μια πρωτοβουλία πολιτών από διάφορες περιοχές της Αθήνας, όχι μόνο από τη γύρω περιοχή εδώ του Δήμου Ελληνικού, η οποία ξεκίνησε πριν από ένα χρόνο περίπου, σαν μια προσπάθεια δημιουργικής παρέμβασης στη συνολική κρίση που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία. Κρίση οικονομική, κρίση πολιτιστική, κρίση κοινωνική. Είναι μια προσπάθεια λοιπόν πολιτών από τα κάτω, η οποία στηρίζεται από τον Δήμο της περιοχής μας, τον Δήμο Ελληνικού. Μας έχει παραχωρήσει αυτό το χώρο, τον χρησιμοποιούμε. Έχουμε μια παραγωγή πιλωτική για ένα χρόνο περίπου. Ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις για μεγαλύτερη παραγωγή και αυτή η παραγωγή να διατεθεί στην κοινωνία της περιοχής και στην ευρύτερη περιοχή. Στόχος ήταν και παραμένει και το κάνουμε στην πράξη πλέον αυτό το πράγμα, να δημιουργήσουμε μια τράπεζα σπόρων. Να διατηρηθούν οι ποικιλίες αυτές, αναπαράγοντάς τις. Δηλαδή, το καλοκαίρι, αφού βγήκε η σοδειά μας, κρατήσαμε σπόρους, τους οποίους θα επαναφυτέψουμε φέτος το καλοκαίρι. Όχι αγρότες, οι σπόροι τους διαθέτουμε στον κόσμο, που θέλει να βάλει είτε στο μπαλκόνι του, είτε σε ένα μικρό κήπο που έχει. Για παράδειγμα, πέρσι, τέτοιο καιρό, μοιράσαμε περίπου 8.000 σπόρους σε κόσμο, σε μια εκδήλωση που υπήρχε εδώ στο Ελληνικό. Κοίταξε, φυτεύουν στους κήπους τους, στις πρασιές τους, στις ταράτσες τους, στα μπαλκόνια τους. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Μια άλλη σημαντική πρωτοβουλία που πάρθηκε από τον Αγρό σε συνεργασία με τον Δήμο Ελληνικού Αργυρούπολης ήταν πριν ένα μήνα όταν μπήκαμε μέσα στο αεροδρόμιο του Ελληνικού και φυτέψαμε εκεί πέρα 1.150 ελιές.
Που αυτός ο χώρος, είναι, αυτός ο χώρος δεν ανήκει σε ποιον? Ανήκει στην ελληνικών ΑΕ. Το είναι, είναι δημόσιος χώρος, αλλά είναι υποεκποίηση. Ναι. Ναι. C'est des actions qu'on a fait suivant l'étude de l'école polytechnique qui a fait une étude il y a des années maintenant par commande du gouvernement à cette époque. Elle a été agréée par le gouvernement. Le gouvernement, il y a 10 ans, ils ont promis qu'il y aura le parc métropolitain suivant l'étude de l'école polytechnique. Et finalement, ils veulent maintenant vendre toute cette surface à un prix ridicule, 2 milliards d'euros par exemple, on écoute des prix comme ça, pour 6 500 000 mètres carrés de terrain, comprenant la corniche. Είχε γύρω στις 3.000 ανθρώπους οι οποίοι μπήκανε μέσα για να υλοποιήσουν αντίθετα σχέδια από αυτά που προωθούνται. Ήταν μια μαζική πράξη ανυπακοής. Ο νόμος που ψηφίστηκε πρόσφατα στη Βουλή, που παραχωρεί σε ιδιώτες και δημιουργεί όλες αυτές τις χρήσεις, θέλουμε να μην υλοποιηθεί στην πράξη. Δηλαδή, εμείς πιστεύουμε ότι οι άδικοι νόμοι, κοινωνικά άδικοι νόμοι, καταργούνται από τις κοινωνικές αντιστάσεις. Je crois que pour se faire une idée du délire financier en Grèce, il faut aller faire un tour sur les installations des Jeux Olympiques qui ont eu lieu en 2004 et qui ont coûté énormément d'argent. Des infrastructures laissées à l'abandon complètement aujourd'hui, très coûteuses, suréquipées, très sécurisées pour répondre aux exigences de la délégation américaine, ce qui a provoqué un surcoût, je crois, de 2,5 fois le projet initial. Et aujourd'hui, ça continue dans d'autres domaines, par exemple dans l'armement. La Grèce, c'est un pays qui est l'un des principaux acheteurs d'armement conventionnel, le 5e mondial en 2010, je crois, et le dernier acte de Nicolas Sarkozy avant d'être battu aux élections présidentielles, c'était d'exiger l'achat de 4 frégates à 300 millions d'euros pièce. Voilà, ce qui fait 1 milliard 200 millions d'euros. Donc la cuisine et le chef s'est monté à partir de ce lieu qui est en partie occupé. Ils ont décidé de faire une cuisine collective pour fournir à manger une fois par semaine et puis pour cuisiner ensemble, comme une certaine revendication de la bonne cuisine. Alors, le principe, c'est qu'on cuisine tous les samedis à partir de 10h30 et le repas est servi à 15h. Il y a une équipe quand même qui est en permanence là tous les samedis, à peu près, je dis, de 4-5 personnes, 7-8, ça dépend des moments, où on se réunit quasiment une fois par semaine en assemblée, ici à Steki. Et on décide de ce qu'on va faire le prochain samedi. On décide aussi de à qui on va venir en soutien, quelle grève. Et il est décidé aussi de quelle communication on a vis-à-vis des médias, comment faire parler de cette expérience. Voilà. Bien, vidéo. Toi, laissez. Ρε, Νικόλα. Θα βάλουμε λίγο στα
Là, les petits ont fait les trucs au fromage à côté. Eux, ils ont commencé à faire des pizzas. Ils ont fait les pizzas. Après, ils ont fait avec la viande. Et là, ils font les sandwichs. Jambon beurre. Il en existe à peu près 20 comme ça en Grèce, donc on comptabilisait El Chef et 10 à Athènes, ce type de cuisine collective. Alors je ne sais pas si dans ce comptage on inclut toutes les cuisines collectives qui se sont montées avec les assemblées populaires de quartier. C'est vrai que moi j'ai découvert ce phénomène qui est assez intéressant en Grèce, c'est que à chaque assemblée populaire a quasiment sa cuisine collective un jour par semaine. Il y a 2 mois, il y a le ministère de la Santé qui a pas fait passer un texte parce qu'il faisait pas office de loi pour interdire toutes ces cuisines collectives pour des questions d'hygiène. Bon, on comprend facilement que l'objectif est politique pour empêcher ce type de rassemblement. Et du coup, ils ont fait avec Nosotros notamment, Autonomous Steki, qui est un autre squat avec Sarkia, et quelques autres cuisines collectives dont j'ai pas le nom en tête maintenant. À Syntagma, ils ont organisé dans la rue une bouffe commune un samedi. Il y a des gens qui s'organisent, il y a des gens qui bougent, il y a des gens qui sont solidaires, il y a des gens qui se parlent au niveau du quartier, qui sont en réseau, qui essayent de construire autre chose. Parce qu'ils sont conscients que leur situation va devenir très très difficile. Mais à l'heure actuelle, il y a encore possibilité de faire quelque chose aussi. Depuis une quinzaine d'années, on a beaucoup lutté contre l'OMC, contre le FMI, contre la Banque Centrale Européenne, etc. Beaucoup d'organismes financiers, économiques, qui manifestent une suprématie sur la façon dont on vit partout dans le monde, et en particulier en Europe. Et on a oublié quelquefois que cette crise financière était avant tout une crise politique. Il s'agit d'abord de la crise d'un système politique par rapport auquel aujourd'hui il faut un peu plus s'informer, travailler sur les perspectives. Et on accuse toujours l'Europe, non, l'Union européenne et le Fonds monétaire international, mais on oublie d'accuser surtout la classe dirigeante grecque et la classe d'entrepreneurs grecs. Parce que qui profite de tout ça? C'est la question la plus importante. Oui, le mémorandum, l'austérité. Les diminutions des salaires, le démantèlement des relations laborales, mais qui en profite? Il y a besoin d'une résistance à tous les niveaux. Résistance fiscale, résistance dans les rues, avec des manifestations, avec des grèves, résistance pacifique avec des réunions civiles. Et c'est ce qui fait peur au système. Dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos, ja, dile fe, ja, dile dinato te lo opponata che mia, to patos,
Je défends l'idée d'une assemblée constituante tirée au sort comme priorité des priorités, mais pas imposée par un parti. Il faudrait que ce soit le peuple qui le veuille, ça. Donc il faut qu'on en parle entre nous. Je mets au centre l'égalité politique réelle. Là, comme je vous disais, donc les Athéniens, après 800 ans de tyrannie, pour sortir de ce cycle infernal où ceux qui ont le pouvoir abusent et deviennent des tyrans, les Athéniens avaient bien compris que le pouvoir corrompt, et donc ils ont décidé que cette égalité politique allait avec un amateurisme des acteurs politiques et une rotation des charges, qui sont des sous-objectifs de l'égalité, ça va ensemble. C'est-à-dire que c'est parce qu'il y a une rotation des charges qu'on a des amateurs, c'est pour avoir des amateurs qu'on a une rotation des charges, et tout ça rendra possible, matérialisera notre égalité politique. Et c'est complètement corrélé, si vous voulez. Il n'y a pas d'égalité possible si on a des professionnels de la politique, si on n'a pas une rotation des charges. Les Athéniens ne voulaient pas de maître. Ils voulaient être leur propre maître. Ils voulaient être autonomes, c'est écrire leur propre droit. Et pour avoir ce résultat-là, ils ont dit, mais si, il ne nous faut pas de maître, donc il ne nous faut pas de professionnels de la politique. Des professionnels de la politique, ça veut dire des maîtres. Donc on veut des amateurs. Ils seront moins compétents, tant mieux. C'est justement ça, c'est ça qu'on veut. Parce qu'on veut garder, disaient les Athéniens, on veut garder, nous, le pouvoir. Et pour obtenir cet amateurisme, cette rotation des charges, la procédure idéale est la seule qui soit possible, en fait. Peut-être que c'est discutable, ça, hein, mais la seule procédure qui permette la rotation des charges rapide et l'amateurisme politique, c'est le tirage au sort. En tant que témoin de ce qui se passe actuellement en Grèce, je crois pouvoir dire que la démocratie est peut-être en train de renaître là où elle a commencé. C'est-à-dire que, bien que la démocratie antique à l'époque de Clisthène, Périclès, était imparfaite, bien qu'il fallait être un homme libre, plus de 30 ans, donc les femmes et les esclaves étaient exclus, ça ressemblait plus à une oligarchie, en effet, au sens large de la société, néanmoins, c'était quand même le germe de la démocratie directe, comme l'a très bien dit Cornelius Castoriadis. Le mouvement grec pour la démocratie directe s'appelle aussi mouvement anti-autoritaire. Il est très vaste, il a plusieurs composantes, bien sûr les anarchistes, pour lesquels la démocratie directe est vraiment au centre du projet de société, mais aussi des marxistes anti-autoritaires, comme on les appelle, qui souhaitent remettre en question la démocratie représentative, en ce sens où la délégation de pouvoir conduit à une perte du pouvoir. Et donc, il y a des débats très importants, y compris dans des lieux comme le Nosotros, des espaces sociaux libres, de plus en plus nombreux à Athènes, dans plein de quartiers. Mais néanmoins, en sont exclus ceux qui essaient de récupérer le concept de démocratie directe, pour lesquels c'est un masque, un faux nez en quelque sorte, uniquement dans le but d'accéder au pouvoir. Il s'agit essentiellement de l'extrême droite. Nosotros was the first of many social centers like this, which are not don't belong to a political organization, and they don't belong to an ideological trend. They are the authoritarian frame in which Nosotros works, and is the most logical frame in order for free individuals to communicate. I mean, if we had someone like a committee or a leader, it wouldn't be free. So it's not ideological, it's just logical that if you want to discuss your problems and find your own solutions like free individuals, then there should be no hierarchy, free speech, and no boundaries between people. So these are the most simple framework that a free social place would work. Je pense que le vrai postulat
instrument pour cette diffusion, c'est la société elle-même. Parce que ce qui, pour nous, c'est crucial pour le vrai espace social, c'est d'être avec la société et pour la société. Because it is free and social, you cannot impose it. You know, you have to invite people to the discussion. And you have to trust people to make their own free spaces in their neighborhoods and in their cities. La démocratie représentative, c'est une invention anglaise. Et souvent, ils disent que la démocratie a été inventée en Grèce, etc., le berceau de la démocratie. Mais de quelle démocratie? C'était de la démocratie directe. Pas ce genre de démocratie, parce que ce genre de démocratie mène à l'oligarchie, l'archie de peu de gens. On voit en Europe, Madame Merkel et Monsieur Sarkozy qui décident pour tous les Européens. C'est l'oligarchie, ça. Le principe de base de la société, comment construire la société, c'est ça. Ça dépend d'un certain type d'homme, comment on conçoit l'être humain. Les anglo-saxons, comme Thomas Hobbes, disent « l'homme est un loup pour l'homme ». Donc à partir de là, on construit un pacte sous l'arbitrage d'une personne suprême, un souverain, qui, au service duquel on est tous, et qui organise la société de façon à prévoir avant tout la sécurité des membres de la cité. Alors que le présupposé, l'axiome de base, l'élément fondamental de la pensée de Rousseau et des Lumières radicales et des continentaux, hein, c'est des continentaux essentiellement, disent au contraire, l'homme est bon naturellement, c'est un certain type de société, pas la société qui le rend mauvais, et du coup il faut changer ce type de société pour permettre à l'être humain qui a des qualités fondamentales de pouvoir les déployer dans un pari politique et économique qui soit de nature complètement différente. Et là, on entre dans l'anarchie, dans le mouvement anti-autoritaire, dans la démocratie directe, dans l'écologie, dans plein d'autres choses, quoi. Là, on peut ouvrir le champ des utopies de l'altermondialisme aujourd'hui, quoi. Il n'y a pas que le modèle économique dans lequel nous vivons qui est anglo-saxon. C'est aussi le modèle politique qui est anglo-saxon également. Au sens où il n'y a pas qu'Adam Smith comme référence du monde dans lequel nous vivons aujourd'hui, mais aussi la monarchie parlementaire anglaise du XVIIIe siècle, qui a beaucoup influencé les penseurs continentaux, et certains parmi d'autres ont réussi à tirer leur épingle du jeu pour promouvoir ce système politique plutôt qu'un autre. En l'occurrence, Voltaire contre Rousseau, ce n'est pas seulement la culture contre la nature, une idée de l'homme, une idée de la société, une idée de l'organisation de la société et de l'ordre contre le chaos, mais c'est aussi une question profondément philosophique sur la façon dont on doit organiser la société en fonction de l'idée que nous nous faisons de l'humain, de sa capacité à être meilleur, à être libre, à être bon avec autrui. À partir du XVIIIe siècle jusqu'à aujourd'hui, on a 200 ans en gros de pratique du gouvernement représentatif, c'est-à-dire de l'antidémocratie, qui est voulue dès le départ comme antidémocratie. Et ces 200 ans d'élections ont permis le gouvernement des 1%, des riches. Et jamais celui des pauvres. Les pauvres n'ont plus jamais dirigé. Les Athéniens ont tiré au sort tous les matins à l'Assemblée, avant de tenir l'Assemblée, il y avait tirage au sort, des représentants à renouveler. Pendant 200 ans, ils ont tiré au sort tous les matins. Et pendant 200 ans, écoutez bien, ce sont les pauvres qui ont dirigé. Enfin, les pauvres, les 99%. Ce sont les citoyens eux-mêmes qui ont voté leurs lois. Puisque les gens étaient tirés au sort, ce n'est pas eux qui votaient les lois. Ce sont les citoyens. On a protégé les citoyens contre les voleurs de pouvoir. Et comme c'est les citoyens eux-mêmes qui votaient les lois,
et que parmi ces citoyens, il y avait beaucoup plus de pauvres. Évidemment, ils étaient 99% de pauvres et 1% de riches comme aujourd'hui. Et ben c'est les pauvres qui ont dirigé pendant 200 ans. Une démocratie, on tire au sort les représentants pour qu'ils restent des serviteurs. De façon à ce que les autres, le peuple, les 99%, ceux qui veulent venir à l'Assemblée, ceux qui ne veulent pas venir, ils ne viennent pas. Il y a une possibilité pour chaque citoyen de venir si ça l'intéresse. C'est ça la démocratie. Et de venir voter lui-même ses lois. Comment est-ce qu'il vote lui-même ses lois ? Eh bien, en affaiblissant les représentants pour qu'ils restent des serviteurs et ne deviennent pas des maîtres, en les asservissant au peuple par le tirage au sort. Il faut comprendre que le tirage au sort, nous n'avons rien à en craindre. C'est lui qui va rétablir notre puissance. Les Athéniens tenaient à l'iségoria, qui est le droit de parole pour tous, à tout propos et à tout moment. Ils y tenaient comme à la prunelle de leurs yeux, plus même qu'à l'isonomia, l'égalité devant la loi. Ils tenaient beaucoup à l'iségoria parce qu'ils savaient que la démocratie était fragile, un régime transparent dans lequel les risques de corruption oligarchique et de coups de force sont très importants. Et donc ils avaient peur de tirer au sort un affreux. Donc un abruti ou un salaud. Et ils ont mis en place des institutions complémentaires qui les protègent très bien. Alors, je vais les citer rapidement pour pas être trop long, mais ça se travaille, c'est génial, hein. C'est vachement malin. Il y a des institutions avant le mandat, pendant le mandat, à la fin du mandat et après le mandat, et qui sont qu'on pourrait très bien reprendre aujourd'hui. Il faut qu'on en discute entre nous pour savoir qu'est-ce qu'on met dedans, mais... c'est tout à fait intéressant. Donc il y avait, comme je disais, le volontariat. Le volontariat, avant le mandat, permettait de filtrer ceux qui n'ont pas envie, ceux qui ne se sentent pas capables. Donc il y avait déjà un auto-filtre, les gens s'auto-censuraient, et on avait déjà des tas de gens qui se sentaient incapables, qui se mettaient eux-mêmes à l'écart. Deuxième filtre, il y avait la docimasie, qui est cet examen de passage. Alors, c'est pas un examen de compétences, c'est un examen d'aptitude. C'est-à-dire qu'on cherche à voir ceux qui sont manifestement inaptes. Alors... il faut qu'on réfléchisse aux critères. Qu'est-ce qu'on met dans cet espèce d'examen qui permet d'être tiré au sort ou pas ? Il y avait aussi l'ostracisme qui permettait de mettre à l'écart quelqu'un à l'Assemblée qui donnait tous les signes d'être un voleur de pouvoir. Quelqu'un qui potentiellement, là, lui, il est en train de prendre de l'ascendant, il est en train d'essayer de tout décider à la place des autres, il n'est pas assez humble, il nous fait peur. L'ostracisme permettait de, avant même le tirage au sort, hein, permettait de mettre carrément au banc de la cité. Donc l'ostracisme était quelque chose qui permettait de nous protéger contre les gens dont on a peur. On n'a pas ça aujourd'hui. Hein. Pendant le mandat, il y avait une révocabilité des représentants. Tous les représentants étaient à tout moment révocables. De l'initiative. L'Assemblée, de sa propre initiative, pouvait dire, mais lui, ça c'est dangereux. On arrête son mandat. Donc mandat révocable. Et puis, à la fin du mandat, c'est très important, à la fin du mandat, les tirés au sort rendaient des comptes à l'Assemblée. En fait, ils ne rendaient pas des comptes à l'Assemblée, ils rendaient des comptes à d'autres tirés au sort. Donc on tirait au sort des contrôleurs qui vérifiaient que les raisons et les résultats de chaque tiré au sort. Chaque tiré au sort rendait des comptes devant des assemblées qui faisaient 200 personnes, et ça pouvait durer un an, la reddition des comptes. Pour un mandat d'un an, on pouvait rendre des comptes pendant un an, en arrière-plan du travail de l'Assemblée qui continuait. Donc ils s'en occupaient de leur démocratie. Hein. Et puis après le mandat, il y avait deux procédures de mise en accusation qui permettaient, même après coup, même après le mandat, de revenir sur des décisions qui avaient été prises par les représentants ou qui avaient été insufflés, incités par le représentant, pour changer une décision collective, donc pour revenir, pour rétroactivement dire non, ce qu'on a décidé là, ce que l'Assemblée a décidé, bon, on le défait, ou bien pour mettre en cause un représentant, après coup, bien, bien longtemps après qu'il ait tenu son mandat, dire tatata, vous nous aviez conseillé de faire ça, et ça s'est avéré être une épouvantable catastrophe, une reddition des comptes après coup. Ça s'appelait le graphé paranomone et les angeli.
αυτό. Ναι, το φαΐ μας το προσφέρει ο κόσμος συσκευασμένο, τρόφιμα, μακαρόνια, ρύζι, ξέρω εγώ, και εμείς το φτιάχνουμε εδώ ζωντανά. Κόβουμε τα κρεμμυδάκια, βάζουμε το λαδάκι, βάζουμε τα μακαρόνια, τα μακαρόνια, τα τρώμε και τα τρώμε όλοι μαζί. Εδώ είδαμε για πρώτη φορά κάτι ουτοπικό να γίνεται πραγματικότητα, δηλαδή να μαζευόμαστε άνθρωποι διαφόρων ειδικοτήτων, διαφόρων οργανώσεων, διαφόρων ηλικιών, διαφόρων κοινωνικών στρωμάτων, άγνωστοι μεταξύ μας. Είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε κάτι, ότι η κουζίνα ο άλλος άνθρωπος δεν είναι ούτε φιλανθρωπικό γκαλά, ούτε κάνει συσίτια, μοιράζει συσίτια, ούτε είναι οτιδήποτε άλλο μπορεί να φανταστεί από εκκλησίες, δήμους, κράτος, ΜΚΙΟ και τέτοια. Δεν δεχόμαστε βοήθεια από αυτούς, δεχόμαστε βοήθεια μόνο από τον κόσμο. Το ξεκινάμε μόνοι μας και δουλεύουμε μόνοι μας. Ο κόσμος δεν μας δίνει τόσο πολλά πράγματα όσο μας έδινε στις αρχές. Δηλαδή βλέπω παππούδες οι οποίοι έρχονται με 4-5 είδη, τα οποία τα παίρνουν για το σπίτι τους και μας δίνουν τα μισά, μας δίνουν τα 2-3. Δηλαδή παίρνουν ένα κιλό ψωμί, μας δίνουν το μισό και κλαίνουν, γιατί δηλαδή δεν έχουν να μας δώσουν άλλο. Η αλληλεγγύη δεν είναι μόνο στους άστεγους, μόνο μεταξύ αστέγων και ανέργων. Αλληλεγγύη λέμε και το εννοούμε, είναι αλληλεγγύη για όλους. Είναι όλοι. Όλοι μαζί. Κανένας μόνος, όπου και να είναι. Και ό,τι και να είναι. Πλησιάσει, να σου πω την αλήθεια, μας έχουν πλησιάσει άνθρωποι για να μας πούνε πολιτικοί τι κάνετε, παιδιά, μπράβο και τέτοια. Και μόλις τους είπαμε ότι τι μπράβο, ρε Καραγκιόζηδες, να πούμε, εσείς μας φέρατε σε αυτό το σημείο, θα ξαναπατήσουν το πόδι τους. Το αντικείμενο, το σέλος σε μια ελευθεριακή κοινωνία, θα χρειαστούμε αρχιτέκτονους, όπως θα χρειαστούμε και οικοδόμους. Θα χρειαστούμε γιατρούς, όπως θα χρειαστούμε και νοσοκόμες. Ο καθένας έχει την αντίστοιχη κοινωνική αξία, χωρίς να σημαίνει ότι θα πρέπει οι παραπάνω γνώσεις που έχει κάποιος να εξουσιάζει αυτόν που έχει λιγότερες γνώσεις. Χωρίς όμως να πέσουμε και στον εξωτισμό που πολλές φορές παίρνουν τα κοινωνικά κινήματα, στην προσπάθειά τους να μην υπάρχουν ηγεμονικές συμπεριφορές, όπου όλοι είμαστε ίσοι. Όχι, δεν μπορεί να είναι όλοι ίσοι. Η έννοια της ειδίκευσης, να πάρεις μια απόφαση για το πώς θα χειριστείς μια κατάσταση βάσει της ειδίκευσής σου, δηλαδή αν θα πρέπει να του γίνει χειρουργείο σήμερα ή αύριο, αν πρέπει να γεννήσει σήμερα ή μεθαύριο, θα γεννήσει κανονικά ή μη κεσαρική. Αυτό είναι μια τεχνική απόφαση που οφείλεται στην ειδίκευση. Δεν μπορώ να το κάνω εγώ γιατί είμαι ψυχολόγος. Ο ψυχολόγος θα μπορούσε να πω ότι ψυχικές επιπτώσεις έχει ένας ασθενής ή ένας θεραπευόμενος και αν θα πρέπει να κάνουμε συμβουλευτική ή θα πρέπει να πάρει φάρμακα. Σε καμία όμως περίπτωση, είτε είσαι γιατρός, είτε είσαι ψυχολόγος, είτε είσαι νοσηλευτής, είτε είσαι κάτι λίγο παραπάνω σε γνώσεις. Δεν σημαίνει ότι οι γνώσεις σου αυτές σου δίνουν και ένα διευθυντικό δικαίωμα. Είναι μια πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία και είναι μια πρωτοβουλία που δείχνει ότι η αυτοοργάνωση στον χώρο της υγείας είναι δυνατή. Φυσική ανισότητα μπορεί να είναι στη γνώση, στη τεχνογνωσία, στη δύναμη, με την ηθική ισότητα του ατόμου. Εδώ στο Κυκλής βλέπουμε ότι υπάρχει μια ανισότητα όσον αφορά στις γνώσεις, γιατί κάποιος είναι γιατρός, κάποιος είναι νοσηλευτής, κάποιος άλλος είναι απλά ο σερβιτόρος στο κλικείο του νοσοκομείου. Όμως ηθικά είναι όλοι και συμμετέχουν στη συνέλευσή τους. Παίρνουν τις αποφάσεις μαζί. Μακάρι να υπάρχουν και άλλες τέτοιες πρωτοβουλίες όπως το Κυκλής. Μπορεί, ας πούμε, να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα της αναπαραγωγής των ιεραρχικών σχέσεων, αν σκεφτούμε την οριζοντιότητα σαν ένα δίκτυο με ισότιμους κόμβους, με ισότιμους ρόλους αυτών των κόμβων, που ελεύθερα αποφασίζουν να συνενωθούν για κάποιους συγκεκριμένους σκοπούς. Ναι, τα συγκεκριμένα βήματα είναι να υπάρξουν λαϊκές συνελεύσεις και αμεσοδημοκρατικές συνελεύσεις σε κάθε χώρο κατοικίας καταρχήν, δηλαδή σε περιοχές, στους δήμους.
Ναι, ότι δεν θα εμφορείται από τις αξίες της ανταγωνιστικότητας και της προετοιμασίας για να γίνεις ένας παραγωγικός εργαζόμενος, ας πούμε, αλλά από τις αξίες της αυτοέκφασης, της δημιουργικότητας, υπάρχει της συλλογικότητας. Υπάρχουν τέτοια παραδείγματα, προτείνεις να υπάρχουν τέτοια. Ναι, και υπάρχουν και κάποιες προσπάθειες, όπως ξέρω. Εντάξει, στην Ελλάδα τώρα ξεκινάνε, στην Ισπανία έχουν υπάρξει από το παρελθόν. Μην ξεχνάμε ότι το αντισυστημικό κίνημα δεν έδωσε πολύ μεγάλη έμφαση πέρα από τους παραδοσιακούς χώρους των εργοστασίων που ενδυνάμωσε το υποκείμενο του εργαζόμενου στη βαριά βιομηχανία, του εργάτη, του υπαλλήλου, στις παραδοσιακές δομές ως φορέα της αντίστασης και της αυτοδιαχείρισης. Δεν το έδωσε σε δομές όπως είναι τα σχολεία, όπως είναι η υγεία, που είναι λίγο ιδιάζουσες. En fait, il y a quelque chose qui est. Il y a un air de famille, et peut-être même plus qu'un air de famille, entre la démocratie, qui ne veut pas de maître, qui ne veut pas de chef, et l'anarchie, qui ne veut pas de maître, qui ne veut pas de chef, mais qui est très très ordonnée. Les Athéniens étaient hyper ordonnés, et puis ils ne voulaient pas de chef, mais ils avaient besoin de représentants, mais ils surveillaient que tout se passe bien, il y avait un ordre. Il y avait un ordre rigoureux à Athènes. Les sociétés sans chef, ou avec des chefs sans pouvoir, comme dans les sociétés amérindiennes d'Amérique du Nord, les sociétés sans chef étaient très ordonnées. L'anarchie, c'est pas le chaos. Enfin, elle est présentée comme le chaos par les riches, parce qu'ils ont très peur de l'anarchie, mais c'est une calomnie. Et on la croit parce qu'on nous l'a... L'école républicaine entre guillemets, c'est l'école des riches en fait. C'est les plus riches qui ont façonné l'école et qui nous ont appris que la démocratie c'est l'élection, l'élection c'est la démocratie, il y a une équivalence entre les deux, alors c'est pas vrai. Qui nous ont appris que l'anarchie c'était le désordre des poseurs de bombes et qu'il fallait faire attention, puis qu'il fallait qu'on se soumette, qu'on obéisse, qu'on travaille. Tout ça c'est des mensonges de riches pour qu'on travaille pour leur service. Vous vous souvenez de la devise de Voltaire? La règle, le projet de société de Voltaire, qu'on nous présente comme, que les riches nous présentent comme l'alpha et l'oméga des valeurs de la soi-disant démocratie. Voltaire disait, c'est une société bien organisée et celle où le petit nombre fait travailler le grand nombre, est nourri par lui et le gouverne. Schlag! Malheureusement, la propagande la plus forte aujourd'hui est la terreur, inspirer la terreur. La terreur et donner la sensation qu'il n'y a pas d'alternative. C'est le mémorandum ou le chaos, la troïka, le chaos, l'Europe ou le chaos. Les choses ne sont pas comme ça. Ça ne marche plus. Parce que jusqu'à l'année dernière, on pouvait reprocher à la Grèce tout. Maintenant, c'est évident que le système éclate partout. Vous voyez ce qui se passe en Espagne, en Italie, en Portugal, en Irlande. Peut-être en France plus tard. We'll be right back.
have to destroy all these necessities of power and establish a free and true society. For me, anarchism is not the solution, because there is not any cure for every disease, but it's something that may have a positive appeal to the organization of a new society. Here we have to establish a long-term new form of organizational structure that is anti-hierarchical, horizontal, and based on direct democracy, which is also direct democracy an oxymoron, because it is either democracy, it's democracy. I cannot understand why, how this consumerate logic, it's like milk. We have full milk, light milk, and vegetarian milk. Okay, it's milk. It's milk. Don't try to create something that differentiates. The things that we have the same with with the leftists. The revolutionary leftists, anti-capitalist leftists, which are also an oxymoron, or democratic leftists. All this proliferation of ideas or for identities create a confusion. We have to create a solid social movement with many different people and ideas and backgrounds. Dans ces objections, il y en a une qui revient tout le temps dont on a parlé, qui est « mais vous allez tirer au sort n'importe qui » et je réponds « oui, mais c'est n'importe qui, d'abord ils vont être super contrôlés, ils vont être contrôlés, il y a plein de contrôles, et puis c'est pas eux qui votent les lois. Ce qui vote les lois, c'est nous. » Deuxième objection qui revient souvent, mais mon vieux Chouard, vous nous décrivez un système qui fonctionnait avec 60 000 personnes, les mécanismes institutionnels qui fonctionnaient à petite échelle ne fonctionneront pas à grande échelle. Taratata. On peut répondre à ça, on peut répondre en deux temps. D'abord, on pourrait très bien avoir une cellule politique, une cellule politique de base, donc la plus petite unité qui soit au niveau de la commune, on a 36 000 communes en France, et qui correspond, chaque commune correspond à peu près à la cité athénienne. Quelques dizaines de milliers de personnes, c'est la taille de la cité. Et on pourrait très bien avoir une vraie démocratie au sein de chaque commune, où la commune déciderait de tout ce qu'elle peut décider de façon autonome. Alors il faut décider, alors c'est très intéressant de réfléchir à quels sont les domaines qu'on laisse la commune décider elle-même, et quels sont les domaines qu'il faut régler au niveau de la nation, c'est-à-dire de la fédération. Je soutiens que la démocratie pourrait être appliquée à petite échelle, et pour ce qui est de notre organisation à grande échelle, utiliser le mécanisme de la fédération. Ça pourrait très bien être institué, et ça permettrait au peuple de garder le contrôle de ses pouvoirs. Deuxième réponse à l'objection, l'élection n'est logique, défendable qu'à petite échelle. Quand on connaît les élus, quand on connaît les candidats, quand on peut les surveiller parce qu'ils sont pas loin, quand on peut les interpeller parce qu'ils sont pas loin, mais surtout quand on les connaît, alors qu'à grande échelle, l'élection est du foutage de gueule, puisqu'on ne connaît pas les gens, on ne sait pas ce qu'ils font, on ne peut pas les surveiller. Regardez en Europe, qu'est-ce que vous savez de l'activité de vos députés? Rien du tout. Donc à cette grande échelle, l'élection n'est pas jouable, c'est une supercherie, c'est un mythe. Si en Union européenne, on tirait au sort, et si on contrôlait les tirés au sort comme les Athéniens contrôlaient, attendez, mais on pourrait s'en désintéresser, ça marcherait tout seul, parce qu'avec tous ces contrôles, ben ça va être beaucoup plus dur de faire du lobbying, de faire de la corruption, de trahir l'intérêt général tous les jours comme ils le font aujourd'hui en Union européenne. Avec le tirage au sort, on va changer d'avis sans arrêt, on va plus être capable de mener des projets à long terme, mon vieux Chouard. Alors comment voulez-vous faire pour mener des projets à long terme? Mais c'est une bêtise. C'est croire que le tirage au sort, c'est le tirage au sort de ceux qui décident. Je rappelle que les tirés au sort ne sont pas ceux qui votent les lois. Dans une démocratie, hein, le tirage au sort, c'est pas ceux qui décident. Ceux qui décident, c'est nous. C'est les citoyens qui viennent à l'Assemblée. Et là, les citoyens qui viennent à l'Assemblée, c'est toujours les mêmes. Et bien donc, là, vous l'avez, votre projet de long terme. Vous avez les citoyens qui votent eux-mêmes leurs lois et qui mènent très bien... et puis qui sont capables de changer d'avis en disant là, l'autre jour on a décidé ça, ou l'année dernière on a décidé ça, mais les effets sont épouvantables, on va changer. Si vous voulez, il y a un droit à l'erreur qui est nié par les élites comme si
Les élites ne se trompaient pas. Mais c'est une blague. Les élus font non seulement se trompent, mais déclenchent les pires catastrophes. Ce sont les élus qui déclenchent les guerres. Si on tire au sort les représentants pour que les gens eux-mêmes puissent voter eux-mêmes leurs lois, on se trompera. Et alors, tout ce qui est vivant sur Terre n'arrête pas de se tromper. Tout ce qui est vivant. Vous prenez un arbre qui a commencé à pousser vers un mur. Mince, il y a un mur. Eh ben, il change, il contourne le mur, il s'adapte. Et tous les humains, les bestioles, les végétaux, tous se trompent sans arrêt et corrigent. Action, réaction, action, erreur, réaction. On se trompe tout le temps. Et pourquoi est-ce que le corps social se tromperait pas? Et d'où viendrait que les élus se tromperaient pas? Non, c'est le fait qu'on va se tromper est une objection qui n'a rien de spécifique au tirage au sort. Être particulièrement vigilant parce que les idéologies fascistes de tout temps ont essayé de récupérer les concepts de démocratie directe, de démocratie réelle aussi, en proposant de prendre le pouvoir en fait uniquement pour le confisquer et se méfier également de la manipulation du discours dominant qui nous dit qu'il n'y a pas d'alternative au système politique actuel, qui nous dit que tout n'est qu'utopie et qui en réalité dans l'histoire a non seulement freiné mais même anéanti toutes les expériences modernes de démocratie directe, c'est-à-dire durant la Commune de Paris, durant l'Espagne des années 30, on a à chaque fois vu le système détruire les expériences nouvelles dans un bain de sang. Οπωσδήποτε υπάρχει επίδραση από τα παραδείγματα της Λατινικής Αμερικής. Έχει συζητηθεί αρκετά, ας πούμε, στα πλαίσια του κινήματος στην Ελλάδα, το παράδειγμα της Αργεντινής, και πώς η εξέγερση εκεί και οι μορφές αυτοδιαχείρισης που εγκαθιδρύθηκαν για να αντιμετωπίσουν την κρίση είναι μια, ίσως πιθανά μια διέξοδος ας πούμε και για μας. Ναι, είναι ξεφεύγει αυτού του τύπου η άμεσο δημοκρατική και οριζόντια οργάνωση από τα πλαίσια του έθνους κράτους. Δεν ταυτίζεται πλέον ή δεν περιορίζεται αναγκαστικά από τα όρια ενός έθνους κράτους. Ας σκεφτούμε για παράδειγμα ότι στη θέση της σημερινής Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουμε μια ομοσπονδία ελεύθερων κοινοτήτων που μπορεί να περιλαμβάνει κοινότητες χωριών ή κοινότητες μέσα σε πόλεις ή εργασιακές κολεκτίβες ή διάφορες συλλογικότητες που αυτοοργανώνονται και οριζόντια διασυνδέονται μεταξύ τους χωρίς κάποιο κέντρο πάνω από αυτές. Les réseaux sociaux, l'Internet, à condition qu'on s'en serve pour focaliser notre revendication. Pour l'instant, on a 100 revendications variées, diverses. Lui se bat contre le nucléaire, l'autre il se bat contre la corruption des politiques, lui se bat contre l'injustice sociale, lui se bat contre la catastrophe écologique. Donc chacun a son domaine, nous sommes dispersés, donc faibles. Il ne faut pas attendre quoi que ce soit des parlementaires, des journalistes, des hommes de pouvoir, quels qu'ils soient, des hommes de parti. Tous ces gens-là vont détester cette idée. Ça les met au chômage. Donc tous ces gens-là, ça se comprend, je ne leur en veux pas. Tous ces gens-là vont détester cette idée. Donc il ne faut pas attendre des gens de nos bergers, là. Il ne faut pas attendre des gens dont nous avons l'habitude de voir qu'ils nous protègent, qu'ils nous libèrent. Ce n'est pas eux qui nous libéreront. C'est nous qui pouvons nous libérer en voulant notre émancipation. Et pour la vouloir, moi, je n'ai pas d'autre idée que ce que vous faites, c'est-à-dire de l'éducation populaire, où nous passons le mot entre nous, entre citoyens qui n'avons pas envie du pouvoir. On ne veut pas le pouvoir, pas du tout, ce n'est pas ça qu'on veut. On veut qu'il n'y ait plus d'abus de pouvoir. Donc on veut un processus constituant désintéressé. Résister, c'est d'abord créer. Créer sans attendre que beaucoup d'autres s'en mêlent, créer artistiquement, créer sur le plan littéraire, philosophique, mais surtout créer concrètement. Concrètement,
de façon alternative dans bien des domaines, proposer des solutions, agir sur le terrain. Il faut montrer qu'un autre monde est possible et pour cela, il faut créer énormément d'alternatives comme on le fait actuellement en Grèce, dans bien des domaines, solidarité, assemblée générale directe, initiative d'autogestion, mode coopératif, même des hôpitaux sont autogérés maintenant, même des médias alternatifs, des maisons d'édition, des agences de presse aussi. Il y a plein de formes de démocratie directe possible à mettre en place dans la cité, dans bien des domaines. Et c'est à mon avis la première façon de résister qui permettra à beaucoup de gens de se rendre compte qu'un autre monde est possible. Με έναν τρόπο η μάχη που δίνουμε είναι και μια μάχη απέναντι στον χρόνο, γιατί όσο εδραιώνεται η βαρβαρότητα που απλώνεται και στην Ελλάδα αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, και τόσο πιο δύσκολο θα είναι να μπορέσουμε πραγματικά να δημιουργήσουμε κάτι καινούργιο και απελευθερωτικό. Γι' αυτό ακριβώς η επιτάχυνση, ας πούμε, των μορφών και των διαδικασιών άμεσης δημοκρατίας, αυτοδιαχείρισης και αυτοδιεύθυνσης, που είναι και το πραγματικό σχολείο για όλους μας, ένα σχολείο αυτοεκπαίδευσης, δηλαδή όλων μας, σε αυτόν τον τρόπο της πολιτικής, η επιτάχυνση αυτών των διαδικασιών είναι εξαιρετικά κρίσιμη για το πού θα πάνε τα πράγματα. It's not a perfect, not be a perfect society, but at least it will be our own society. Je pose la question. Combien de temps encore les pauvres, les 99%, vont-ils défendre l'élection qui les met en prison politique? Je ne sais pas qui va être le plus surpris à la fin. I don't want to die for my ideas. I want to live for my idea, with my idea. We should try to re-establish and reinvent the utopia.